Со палан бадӟым комнатаын милям. Татын люкаськиськом бадӟым семьяен. Надежда Сорокина данъяськыса возьматэ ӝутэм корказэс. Ваньмыз уго ас киынызы лэсьтэмын. Проектэз бордысен кутскыса липетозяз. Улӥськом вал пичи коркаын, вуж корка вал, 5 на 5 гинэ. Пичи пинал вордӥм. И со дырысь малпам корка пуктыны. Кытысь егит семьялэн коньдонэз? Пичиен-пичиен люказы но лэсьтӥськон материал басьтӥзы. Анай-атайёссы кредитэ пырыса юрттӥськизы. Табере тани Сорокинъёслэн семьязы котькудзылэн аслаз висъетэз. Та старший пиелэн комнатаез. Татын со дышетске, урокез лэсьтэ. Улоннизэс умоятыны малпась гуртын улӥсь семьяослы кунлэсь но юрттэт чакламын шуыса Сорокинъёс уг но тодо вал. Администрациысь субсидия чектыса ивортон шуак луиз ке но, ӵапак интыяз. Соослы 100 сюрслэсь ятыр коньдон висъязы. Туннэ нуналлы лыдпус трослы бадӟымгес. Туннэ нуналлы 600 сюрс, ог 600 сюрс манетъёс басьто пинал семьяос и 350 сюрс гражданъёслы сюре. Та дырлы Вавож ёросын субсидия понна 350 семьяос черодын сыло. Та лыдпус пӧлысь ӝыныез егит ӧнерчиослэн семьяоссы. Ёросын ужен герӟаськем ужпумъёс лэчыт уг сыло бере, егитъёс доразы ик кылё. Вуо мукет улосъёсын вордӥськемъёсыз но. Ӵапак пинал семьяослы пуктэм яке басьтэм коркалэн ог 60 процентэз пала дуныз субсидиен берыктӥське. Та категорие пырисьтэм муртъёслэн ӧжытгес, ог 30 процентэз. Получить субсидию может не каждый из них, а только та семья, которая признана нуждающимся. Но вот из 38 у нас практически 36 семей стоят на учёте как нуждающиеся, которые стоят на очереди на субсидию. Со сётӥське квадратный метрлы, значит, на вторичном жилье специалист верамъя 23 сюрс квадратный метрез луэ, и 18 300 манет квадратный метрез луэ виль пуктон юртлэн. Ичи Докъя гуртын улӥсьёс пӧлысь та дырлы 12-ез семьяос субсидия басьтӥзы ини. Арлы быдэ юрттэт вуэ ог куинь семьяослы. «Устойчивое развитие сельской территории» программа ужалоз азьланяз но. 2002-тӥ арозь субсидия висъяны чаклам коньдонлэн быдӟалаез 4,5 миллиардлэсь ятыр. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.